Nüüd kuuleme veel kord Halli Välimäe. Tegelikult ma ei esita teile laulu salasele, vaid ma esitan laulu nimega Vasihhia. Miks selline teatri? See on ühele väga hea sõbranna perekonna nimi. Aga see sõbranna on ta 70 aastane. Ja ma olen temaga lapsest saadik istunud tunde koos ja lihtsalt kuulanud, mida ta räägib. Ma väga armastan vanade naiste tarkust. Seda ei ole igas, mida vanas inimeses. Aga temas on ja mõnes on veel see rahu, see elukogemus ja see tarkus. Ta teab kõike, et tema jaoks ei ole üllatusi, ta on käinud, mitte kogenud. Ja kuidagi teinud kõige ja kõigiga rahu. Vasihhia. Ja kord on rahu.